Tort bayramnıñ esasıdır. Kerçekten de bu tatlı şah-esersiz bayram nasıl ötkerile bile? Amma şeerniñ ya da ülkeniñ aynı o yerde icat etilgen ziyaret varaqası sayılğan tortlar da bar. Ukrainada da öyle suyu bar. Bütün dünyada tortnı adetine köre sofranıñ ortasına qoyalar. Tatlı ve bahtlı yaşayışnıñ timsaline, bu nezetligine mına böyle ürmetli munasebet esasına qoyulğan. Öyle bir yerniñ institutı bar, o er devlette bahtnıñ indeksini ölçey. 157 memleketniñ arasında ukrainliler 123-nci yerni alalar. Razı oluñız da, o pek ufaq köstergiçi. Maqtanılğan olmasın da, amma tortnıñ kesecigi keyfini kötere, o adiy iş kününi bayram ete. Biz, ukrainler, öz baht indeksini er kün kötersinler dep, öz isini qaldırmaq isteymiz ve özüni çaslı duysunlar dep. Mına böyle vazifeni öz ögünde ukrain şekerciler qoydılar ve öz işni yahşı yapalar. Er alda, o isyaqlardanıñ tortlar beli kiyevskiy kibi, tek Ukrainada degil de, çetelde de satıla. Produktsiya şiroko izvestna za predelami Ukrainy. Biz aşnı Avropağa, Asiyağa, Amerikağa yollaymız. Bizimkini seveler ve er vaqıt alalar. Em de çetelge ketken keçmişte SNGnıñ sakinleri, em de yerli eali dadını baqıp begendi. Kiyev tortlarınıñ ihracı teren suvuqtıruv tehnologiyası yardımınen mümkün olğan. Azır ve kremnen donatqan pişirüvler 38 derecede suvuqlatıla. Ve kerekli kamerada on sekiz derecede çoq vaqıt devamında saqlanıla, satın aluvdan evel. Alıcığa ise tortnı oda derecesinde qızdırıp, memnüniyetnen aşamağa kerek. Suvuqlatqanda lezeti qayıp olmay. Bütün dünyada onı bileler ve onıñ içün suvuqlatqan tortlarnı alalar. Müim degil ki, Amerikada ya da Kiyevde olacaq, tortnı alıp o aynen öyle olğanını añlar, ne yerde almasa da. Kiyev tortlarını dünyanıñ çoqusı tükânlarda almağa mümkün. Er kesge belli olğan retseptni bile, ukrain şekerciler yapqanını kibi, er kes yapıp olamay çünki. Siz tortnı yapa bilesiñiz, amma o bizimkiden farqlı olacaq, çünki er tortunda özgünlügi bar, er tortunda sırı bar ve o aytılmay. Kiyev tortnıñ özgünligi cevizli nefesni qattı. O ayrı tehnologiyanıñ yapıla. Böyle şekerleme mahsulatnıñ yaratuv tarihı ğayet meraqlıdır. Aytalar ki, 1965 senede Kiyev şekerleme fabrikada yımırta aqlarını gecede suvutqıçqa qoymağa unuttılar. Sabada olardan tort içün hamırdan pıtalerni pişirdiler. Hatalı tortı pek nezetli olğan. Ve onı işlep çıqarmağa ciberdiler. Şekerciler ise qayd eteler ki, Kiyev tort yaratuv içün maqsatkâr tarzda çalıştılar. Aynen onıñ içün 1973 üçünci senede Anna Kurilo ve Galina Fastovets-Kalinovskaya şekercilerge mualif şeadetnamesi berilgen edi. Na samom dele toçnogo otveta nikto seyças ne skajet, kak eto Asılında poluçilos. o nasıl öyle oldı, kimse şimdi cevap bermez. Eñ meraqlı şu ki, müteşem eşya olğan. Bizim künlerimizge nasıl tarzda kelgenini tarihinde qalır, amma o, er yerde tanıla. Farqlı yıllarda Kiyev tortınıñ bazı terkibleri deñişe ediler. Meselâ, şimdi onıñ terkibinde fındıq bar, evelden keşyu edi. Aq krem yerine qaymaqlı kremni eteler. Amma pişirüvni öyle nefes ve şıtırdağan ceviz aqlı pitelerni alâ daa 1956 seneniñ retseptine köre pişireler. Tehnologiyadan vazgeçmeyler, er qısımda nezaret. Bizim işhanemizde nezaret etken eki laboratoriya bar. O, tehnologiyalı laboratoriyası, o, fizikalı-himik köstericilerni nezaret ete. Ve sanitar-bakteriologiyalı laboratoriyası bar, o ise eşyalarnıñ mikrobiologiyasını nezaret ete. Biz içün keyfiyet eñ esası. İşhanemizde has pa terkibatnı qullanamız. ISO terkibatı yaratıla. Şimdi o Avropada belli. Kiyev tortınıñ klassik retseptine köre, aqlar 24 saat mayalıla. Araret 40 derecesinden ziyade olmamalı. Soñ olarnı şiddetli mikserde köpük peyda oluvına qadar qarıştıralar ve şekerli şerbetni qoşalar. Şekerciler tevsiye bereler ki, şekerni sepmege olmay, pitiler muşaviş olmaylar. Amma bu qısımda bile öz sırları bar. Bu şerbetni pişirmek içün qaç vaqıt kerek olur, kimse aytmay. Nefes cevizli yarı mahsulatı pişirilmey. Mına böyle tort basmağan furunlarda qurulalar. Tahminen eki yarım saat. Azır pitillerni suvumaq içün bir qaç saatke qadar oda derecesinde qaldıralar. Soñra kremni yaqalar. Şimdi onı sarı yağdan, yoğunlaştırılğan sütten, şekerden, konyaktan yapalar. Donatuv, el işidir. Tortnı er vaqıt ölçeyler, çünki soñunda o tamam bir kilogramm olmağa kerektir, ufaq variantı, yarım kilo. Er qısımğa bizim şekercimiz öz sevgini ve canını bere, öz bilgilerini, onıñ içün neticede Biz sevginen yapılğan eşyanı alamız. Bugün kim, qayda ve ne vaqıt tort lezzetligini yaratqanını aytmağa zor. Bazıları İtaliyada peyda oluvını sayalar. İtaliyalı tilinden tort sözü qarışıq kibi tercime etile. Em de şekerli örnekleri öyledirler. Fransızlarda tort yaratuvana iddia ettiler. Ondan ğayrı tortlar şarqta peyda olğanını malümat bar. Kerçek. Farslar ve araplar tortqa yanğan çıqaralarnı qoymağa başladılar. Bu sebepten tortnıñ şarqiy asılı da doğru saya bilmege mümkün. Tortlarnıñ yañı retseptleri er vaqıtlarda peyda ola ediler. Meselâ, dünyadaki eñ belli tortnı 1832 senede Avstriyalı Frans Zaher uydurdı. Özgün zaherniñ retsepti alâ daa sırında tutalar. Sayıla ki, onı tek Viyanalı bir adlı meyhanede aşıp baqmağa mümkün. Sovet devirinde avstriyalı zaher aqqında kimse işitmey edi. Amma oña oşağan Prajskiy tort olğan edi. Onıñ müellifi, Praga şekerli tsehniñ restoranınıñ başı Vladimir Guralnik öz maqsadına viyanalı retseptni tekrarlamağa qoydı, amma yañı bir retseptni yaratqan. Bu tortnı Praga şeerine iç bir alâqası yoq, amma asılında Prajskiy tort, bu zaher tortnıñ çeşiti. Prajskiy tort konyaknen siñirtken ve yağlı kremnen yaqılğan biskvit pitelerden ibarettir. Üstünde meyva pekmezli, şokolad fondanen suvurıla. Aşçılar itiraf eteler ki, bu adiy retseptinde de öz tehnologiyalı sırları bar, eñ yahşı pekmez zerdaliden, yağlı kremni ise qatsız olmasın dep çoq qarıştırmaq olmay. Daa bir adiylik bar, bu tort aqqında Pragada bir şey bilmeyler. Yoq, Prajskiy tortnı bilmeyim, iç bir vaqıt aşap baqmadım. Pragada öz onlarca ya da yüzlerce farqlı tortlarnı, pirojnoyelerni ve diger tatlılarnı tapa bilesiñiz. Praga ya da Prajskiy adlı tortnı bu şeerde bilmeyler. Bazıda, Ukrainada olğanda men onı satın alam ve işdeşlernen, dostlarnen paylaşam. Olar onı begeneler. Öyle tatlısı Praganıñ sakinlernen munasebetlerini tüzetmek içün yahşı bir yardımcısı. Kerçek, öz vaqıtta Prajskiy tortnıñ yaratıcı öz retseptini qayd etmedi, tek gost yapılğan edi, episi bu. Onıñ içün evelki Sovet Birliginiñ şekerleme tsehleri bu tortnı kütleviynen çıqarmağa başladılar. Onı şimdi de pişireler, lâkin ukrainalı işhanelerde öz özgün Prajskiy kiraznen retseptini yarattılar. Kiraznen Prajskiy tortında sırf vişnâsı bar. O tortnıñ lezetini ayrıca kösterile. O daa ifadelengen, daa toyğun ve lezetli. Sırf kiraznı buzlatalar ve kombinatqa yollaylar. Mında yaraştırıcı gelnen işleteler. Soñ onı Avropağa çoq vaqıt saqlasın dep kereklidir. Onıñ içün bizim tortımız qısmen avropalı şekilni alğan. Amma onen beraber öz acayip lezzetini saqlandı. Prajskiy tortı klassik retseptine köre pişirile. GOSTlarnı riayet etip, amma bizim kompaniyamıznıñ ustalar elinden ziyade yarattılar. Tekrarlayım, tortnıñ lezzetlerine köre elliden ziyade çeşitlerini. Bizde özgün tehnologiyamız bar, iç bir kitaptan oqup bilmegen adetleri. Şekerci olmağa mümkün, tehnologcı olmağa mümkün, bazı şeylerni institutta ögrenmege mümkün, amma göñülde şekerci olmaq, bu istidattır, o yıllarca qurulğan ve teşkil olunğan kompaniyanıñ medeniyeti. Er yıl iyülniñ yigirmisinde Halqara tort kününi qayd eteler. Adına baqmadan pişirüvge bağışlanmağanda, halqlarnıñ arasında olğan dostluqqa, ne ise, dostlarğa torttan ğayrı nenen daa barmağa, Ukrainada diger memleketlerde kibi musafirlerni aşatmağa ve ayrette qaldırmağa ola bilgen öz şekerleme eserler bar.